tere, mu väiksed sõbrad! On hetk jälle olla minu juures külas natukene. Mis me täna teeme? Ikka jälle loeme toredaid muinasjutte. Ja oma raamaturiiulist täna ma valisin teie jaoks välja ühe Armeenia muinasjutu. Kus Armeenia täpselt asub, seda te vaatate kodus koos ema ja isaga, aga ma võin nii palju öelda, et ta on Musta mere ääres. Ja teisel pool lähedal on Kaspia meri. Aga Must meri jääb teil kindlasti meelde. Ja kes veel ei tea, siis Must meri ei ole tegelikult üldse mitte must, vaid ta on meri nagu meri, lihtsalt tal on selline nimi. Mis ma teile täna siis loen? Täna ma loen teile ühe loo rumalast inimesest. Ise varsti kuulete, mis teeb selle inimese rumalaks. Elas kord üks vaene mees. Kuidas ta ka ei töötanud, ikka ei läinud tema elu paremaks. Nii ta siis otsustaski meeleheites, lähen otsin vanataadi üles ja küsin tema käest, kui kaua ma veel nõnda vaevlema pean. Teel tuli talle vastu hunt. Head teed, vennas! Kas külaonu läheb ka kaugele? Vanataadi juurde lähen nõu küsima. Kui lugu nõnda, siis räägi vanataadile ka sellest, et maailmas elab üks näljane hunt, kes luusib päevade kaupa mööda mägesid ja orge, aga hamba alla pole ta midagi saanud. Küsi vanataadi käest, kas see hunt peab veel kaua nälga kannatama. Ütle talle, et kui sa selle loomakese siia ilma lõid, siis sa pead seda loomakest ka ju toitma. Hea küll, ütles vanamees ja astus oma teed. Oli ta nüüd vähe või palju käinud, mine võta kinni, aga sealt rehvas ta üht tütarlast. Kas külaonu läheb kaugele? Vanataadi juurde. Kui lugu nõnda, sõnas tütarlaps, siis räägi talle, et maailmas elab üks noor, terve ja rikas tüdruk, aga ta ei tunne elust rõõmu ega ka õnne. Las vanataat ütleb, mida peab see õnnetu tüdruk tegema. Seda võib, vastas vaene mees ja astus oma teed. Tee peal tuli talle vastu puu. Puu seisis küll päris jõe kaldal, aga ta ometigi kuivas. Kas külaonu läheb kaugele? Vanataadi juurde. Oota natuke. Mul on sinule üks palve. Küsi vanataadi käest, kas ta on enne niisugust asja kuulnud, et puu seisab päris jõe kaldal, aga kuivab ometigi. Küsi, millal mina ükskord lehte lähen. Vaene mees kuulas puupalve ära ja astus siis jälle oma teed. Läks ning jõudiski lõpuks vanataadi juurde. Oli teine niisugune hallipäine mees, kes istus mäeveerul allika kohal kummargil. Tere päevast, ütles vaene mees. Tere terekest, mis sind külamees vaevab? Tahaksin, et sa oleksid kõigile ühtviisi hea ja õiglane, et sa ei annaks ühele kogu rikkust ja teisele seal samas mitte kui midagi. Võtame näiteks kas või minu. Kuidas ma ka ei tööta ning ennast ei pinguta, aga vaesusest pole ma ikka lahti saanud. Paljud ei tee pooltki, kuid elavad külluses ja rahus. Vanataat ütles, hea küll, mine oma teed, sa saad varsti rikkaks. Ma saadan sulle õnne maa peale, ela ja tunne sellest mõnu. Oota nüüd, vanataat, mul on sinu juurde ikka pisut rohkem asja, lausus vaene mees ja jutustas vanataadile nii näljasest hundist, sellest ilusast tüdrukust, keda ta tee peal kohtas ja ka kuivanud puust, mis oli jõe kaldal. Vanataat jagas nendegi tarvis õpetussõnu. Vaene mees tänas ja asus siis koduteele. Tagasi teel jõudis ta jällegi puu juurde. Puu kohe küsima. Mis nõu vanataat mulle andis? Vanataat ütles, et sinu all on peidus kuld. Kuni seda kulda välja ei kaevata ega lasta sinu juurtele mulda tungida,
ei löö sa iialgi lehte. Aga kaeva siis kuld välja, külaonu. See teeb meile mõlemale ju head. Mina saan endale rohelised lehed, aga sina saad endale pääratu rikkuse. Ei, mul ei ole aega. Ma pean ruttama. Vanataat lubas mulle maa peale õnne saata. Pean selle kähku üles otsima. Sõnas vaene mees ja astus oma teed. Edasi jõudis ta tütarlapseni. Tütarlaps kohe küsima. Mis teate sa mulle vanataadilt tood? Vanataat käskis sul endale eluseltsilise leida, siis kaob mure korra pealt ning sa elad rõõmus ja õnnes. Kui lugu nõnda, eks hakka siis mulle eluseltsiliseks. Ei, mul ei ole aega. Vanataat lubas mulle maa peale õnne saata. Pean kähku selle üles otsima, sõnas vaene mees ja astus oma teed. Siis tuli talle vastu näljane hunt. Hunt ka kohe küsima. Noh, mis vanataat sulle ka ütles? Kulla vennas, pärast sind kohtasime ma veel tütarlast ja kuivanud puud. Tütarlaps tahtis teada, miks ta nõnda õnnetu on. Aga puud huvitas, et millal ta ükskord jälle lehte läheb. Rääkisin ka nende lood vanataadile ära ja tema lausus selle peale, et öelgu ma tüdrukule nõnda, et too peab endale leidma eluseltsilise, siis saab ta karva pealt õnnelikuks. Puu alt aga tuleb kuld välja kaevata, et juured saaksid vabalt mulda tungida. Andsin neile ka vanataadi sõnad edasi ja puu ütleb mulle, kaeva siis kuld välja ja tüdruk ütleb, hakka mulle eluseltsiliseks, aga mina vastasin neile, ei, mul ei ole aega. Vanataat lubas mulle ju õnne maa peale saata, pean selle kähku üles otsima. Hunt küsib selle peale, aga mis vanataat siis minust arvas? Arvas, et ega sa enne näljast lahti saa, kui sa leiad lõpuks mõne rumala ning selle nahka pistad. Ja hunt ütles, vaevalt, et ma sinust veel rumalamat leian. Ja sõi rumala mehe ära. Vaat selline lugu rumalast mehest. No vot, siin siis ka näha, kuidas rumal mees käib, kohtab oma õnne ilusat neidu. Talle näidatakse kätte ka koht, kus on varandus, aga tema muudkui läheb edasi ja otsib õnne mujalt, aga õnn on nina ees. Kõige targem oligi minu meelest see hunt, pistiski selle rumala mehe nahka. Vot nii. Selline lugu siis Armeenia muinasjuttudest. Usutavasti see teile meeldis. Näeme teiega järgmisel nädalal uuesti. Olge seniks tublid. Tšau!